Horas ma banta ganupan. Paima itorushon hita lahoanta, jaloonta hata ni Tuhan, na gabe bohal ni haporsayaonta. Martonggo ma hita. Pinuji ma goran-Mu Tuhan, ipatupa Ham bannami ari na bayu, ari pangkagoluhkonon bannami. In ma ari sadari on. Tuhan, hata-Mu ma rigapan bohal bannami, ase idalani hanami ari on ibagas rosuh-Mu, janah bahen hasangapon-Mu. Maidop ma Ham, ajari janah bobai Ham ma hanami. Ibagas Ham Jesus hanami martonggo. Amen. Bapa inang, kuria hinaholongan ija pe marianan, hata ni Tuhanta na gabe jolomonta, bonin bohal ni haporsayaonta sadari on. Ibuat ma humbani Johannes 10 ayat 10, nini sonon. Roh pe panangko, pitah na laho manangko, na manayati ampa mangagou do hansa. Roh do Ahu, ase dong hagoluhan bani sidea, anjaha marlobih-lobih. Pencuri datang hanya untuk mencuri dan membunuh dan membinasakan. Aku datang supaya mereka mempunyai hidup dan mempunyainya dalam segala kelimpahan. Ai ma dasni. Bapa inang, kuria hinaholongan, ija pe hita marianan nuan, tontu hata on ai ma hata ni Tuhan Jesus. Na paingatkon hita pasal goluh ronsi na ijalo hita i tongah-tongah ni pargoluhan ai. Lang tarbaen lang idompakkon hita do bage ni na masa, bage ni na mampangaruhi atap pe na manlajou hita. Ganup idompakkon hita ai. Mangihutkon ayat harian sadari on, adong dua kekuatan besar secara rohani na torus-menerus masa bani goluhta on. Ya, ai ma sibolis na totap manlajou sihol parseda pargoluhanta, anggo nini bani ayat harian sadari on, pencuri yang mencuri, panangko na pitah laho manangko, janah horjani manayati ampa mangagou. Ai gambaran ni sibolis do ai na sihol parseda pargoluhanta, na torus-menerus manlajou hita, ya, dengan segala daya upaya ase madabuh hita, janah ujungni pasti do parsedahon. Ini ipake hata manayati ampa mangagou. Itu adalah soal kematian. Dob ai kekuatan na paduahon na memang menjadi sebuah harapan ibagas pargoluhanta ai ma Jesus sendiri. Jesus domma roh hu tanoh on, janah gabe Tuhan banta, sipaluah anjaha sipagoluh. Nini bani ayat harianta sadari on, roh do Jesus ase dong hagoluhan, janah goluhni marlobih-lobih. Iya. Jadi imbang ni sibolis na roh songon panangko ase magou anjaha marmatean jolma in, roh do Jesus ase jumpahan hagoluhan, irik marlobih-lobih pargoluhanni. Iya. Tontu na ipasirsir marhiteihon ni parroh ni Jesus ai, ipake kata goluh, sedo bios, akula na imaksud ijai. Tapi zoe, ai ma hata Gorik, na martuduh-tuduh hubani goluh na manongtong. Ya. Hidup kekal. Hidup yang tidak berasal dari dunia, tapi pitah marharohan humbani Tuhan. Ya, sasintongni humbani panompaon domma ipasirsir Tuhan on. Ya, marhitei na mambere hosah hagoluhan. Ya. Jadi mago do ai halani dosa, halani sibolis pakon na legan. Ya, na mambahen hita daoh humbani Tuhan. Tapi marhitei parroh ni Jesus, ipasuang use ai. Janah ai do na dapot hita nuan marhitei na marporsaya hita bani Tuhan Jesus. Ibere goluh hubanta, goluh na marharohan humbani rosuh ni Tuhan. Ya, goluh na marharohan humbani sura-sura ni Tuhan. Tontu goluh na marharohan janah ibagas rosuh atap sura-sura ni Tuhan, jumpah ma ijai goluh na maronjolan hubani hata ni Tuhan, na tangi bani podah ampa pambobeihonon ni Tuhan, na mardalan bani panogu-noguon ronsi panjagaion ni Tuhan. Goluh ni halak na sonai ai do isobut marlobih-lobih. Marlobih-lobih sedo mararti junah ibagas sinadongan, ibagas buah-buah ni horja, lang pitah ai tene. Ya, lang pitah ai. Ulang koli, ya, hita-hita ingkon hita Tuhan, ase dapotan hita janah martumpu, gok, linir sinadonganta. Tontu lang ai maksud ni marlobih-lobih ijon. Marlobih-lobih berarti ada sebuah hal yang selalu mengalir dalam kehidupan. Gogoh, pangarapan, semangat, i tongah-tongah ni bagei na masa bani goluh on, ada sebuah jalan yang tidak terukur oleh dunia. Na lang tarpikirhon, na lang tarsahapkon, na lang tubuh ibagas uhur ampa pikiran, Tuhan sediakan. Sonai ma bahasa marlobih-lobih na ipake ijon. Jadi, sedo soal sedia bahat materi, sedia bahat hasil juma, sedia bahat dapot hita, atau, ya, sedia bolak parbagiananta, lang ai na marlobih-lobih ijon, tapi kemampuan, kekuatan, semangat, ronsi gogoh na lang ongga rotap, bahkan selalu diberi oleh Tuhan untuk menjadikan kita sanggup menghadapi pargoluhan. Jadi, dua hal on menjadi hadiah utama ikut dan percaya kepada Tuhan. Mendapat hidup dan hidupnya berlimpah-limpah. Jadi, hubanta ganupan, pos ma uhurta tongon sadari on, lang be sibolis in na gabe hasoman, bahkan pangajamanta lang, pori pe roh ai, horjani ma ai, silakan dompakkon hita tene. Ulang ge sibolis do be nai ninta, hape hita do na ra ihorjai sibolis kan. Ya, sibolis ai ma horjani, tapi hita ra do hita horjai sibolis? No, jangan. Tuhan ma hasomanta. Sadari on, ibagas horja, ibagas pardalanan, ibagas bage-bage parsahapan, ronsi age pargaulan, Tuhan ma hasomanta. Tuhanta ai mambere hagoluhan. Hagoluhan na lang sibar mantin ronsi dearni, tapi dihut do homa sonaha pangkorhonni bani goluh. Ya, ada kebahagiaan, ada kekuatan, ada semangat, lobih ibere ai. Halani ai, paondos hita ma dirinta ihasomani Tuhan mandalani pargoluhan. Selamat menjalani hidup, salam sehat, sai horas ma hita itumpaki Tuhanta. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih Tuhan, dihut hanami ipagoluh anjaha ipaluah Ham. On ma hanami Tuhan Jesus, rap pakon Ham ma hanami mandalani ari-ari ni goluhnami sadari on, bani horja, bani bage-bage pardalanan, ronsi bani bage-bage pangarapan Tuhan, Ham ma hasomannami ijin. Ase margogoh janah maluah hanami. Anggo adong Tuhan tahi jahat ni sibolis, ondingi rungkub Ham hanami. Ai ibotoh hanami Tuhan, Ham do hansa pargoluhan nami. Ai idop ma Ham, ibagas Ham Jesus hanami martonggo. Amen.